Nôl yma ynghylch y Defaid ac i ni nawr yng nghanol Pencampwriaeth y Parau'r nawr te yn y cylch sydd heb I grydydu. Mae'r beirniad ar hyn o bryd, y biwla, yr sifiot bryniau Brycheiniog, bydd gethin hafod y llewydd yn hapus iawn gyda hynny, ac wrth gwrs y clyn. Sioned? So 3 bryd lleol iawn yn erbyn 3 bryd cyfandirol. Mae'r 3 yna yn tarddu o ardal Sir Brycheiniog, sef y Sir Nawr. Anhygoel yn dyw e? Ydy. Mae fe'n neis gweld 3 par mor hyfryd. A mae'r 3 arddangoswr yn y cylch yma hefyd yn lleol. Erwin Richards o Sir Gar, mae Caryl Howells o Sir Gar a Josephs wedyn teulu'r Josephs Aberhonddu gyda'r sifiot bryniau Brycheiniog. A wedyn, diddorol iawn, teulu'r Ecli wedyn, Mike Ecli gyda'r chwrdd clynna. Mae fe di ennill Pencampwriaeth y bryd clyn 20 o weithiau yn y sioe yma. Mae hwnna'n dipyn o glod i'r teulu yn dyw e? Ydy. A braf nhw mas heddi dar hwrdd. Mae nhw I weld yn bar hyfryd hefyd, yndyn nhw? Mae'r hwrdd yn fwy na'r ddafad, mae hi'n bert iawn, mae balans neis yn y par naws. A oedd y ci, Mike, yn y sioe 1936 yn Abergelen ar ddangos. Waw! Mae'na hanes yn y se, i'r bryd a hefyd i'r arddangoswyr. Nawr te, Rob. Mae pawb yn abod Rob Davies, fferm Pyrgad y Beirniad. Mae wedi bod yn brif stiward cylch y Defaid, y Moch, a'r Cneifio ars blynyddoedd maith, a nawr yn brif stiward y Cneifio. A mae fe mwynhau eiliad fan hyn yn y cylch nawr, Sioned? Cael y braint o feirniadu'r parau yma heddi. Par y teg. Mae wedi tynnu 6 par hyfryd mlaen. A mae, wedi stiwardio gymaint o flynyddoedd, mae'n gwybod yn gwmwys siwt mae fe'n gweithio, so sa'n credu bydd e'n hir iawn? Na. Nawr te, Sioned, ti'n gwybod beth fi'n mynd I holi ti? Lle mae dy arian di? Mae'r bridiau cyfandirol yn gryf, mae'r 3 par yna'n gryf iawn. Dwi'n hoff o'r Defaid biwla. Yn y cylch arall? Odw, Ond yn y cylch sydd wedi grydydu, mae ni'r rŵj, a mae'r rhain, y par yma wedi ennill y gil wobr yn Pencampwriaeth Par Rhyngfryd Sioe Ucheldir. Felly mae'r par yma wedi bod mas o'r blaen gyda'i gilydd ac wedi cael llwyddiant. Oedden nhw'n gwneud cam yn well yn y sioe frenhinol? Pwy a wyr? Mae nhw'n bardda, mae'r balans na eto, mae'r hwrdd bron mor llydan a beth yw e hir. Bydd e'n ddiddorol gweld beth mae Rob yn mynd am. A mae nhw'n lliwio nhw'n debyg hefyd sydd yn helpu gyda'r gystadleuaeth yma, achos dim yr un perchynog sydd â nhw fe. Mae'r Ziali Jackson gyda'r chwrdd a wedyn o'r Alban a Aled Grocot o Soffrwd Gwent sy'n berchen ar ddafad. A fi'n credu mae'n bwysig da'r cystadleuaeth par, dim just cael 2 dafad da yw'r nod, cael par sy'n par go iawn, sy'n mynd segili. Bod y lliwiau I gyd yn debyg, ynddo fe? Wedyn mae dyni'r Charleir rhestr fer a'r Texel Glas. Y beirniad yn cael gair dy'r stiwardiad nawr. Fi'n credu bod e'n gwybod beth mae am wneud. Fi'n credu ydw am ni fynd am y Pencampwr neu dwi'n tynnu rhestr fer arall. Pendroni. Rhestr fer arall. Y Charlein symud ymlaen. Yn un cylch. Pwy arall? Y biwla wedys ti, Sioned? Be ti'n meddwl mae'n mynd I wneud nesaf? Un sy'n mynd mlaen. Mae'n cadw'r I gyd ar y flaenau'n rhad. Checo I danedd nhw unwaith yn rhagor I wneud yn siŵr, ac mae danedd yn bwysig yn dweud. Fel milfeddyg, ti'n gwybod hynny? Maen nhw sylfen o dafad da. Pam mae'r danedd mor bwysig? Maen nhw'n goffod bita yn effeithiol. A mae Maggie gyda ni fel da ceg da yn creu sylfan da o fewn y ffloc I gyd. Ceg a trad. Mae rhai bod nhw'n gallu pori, a mae rhai bod nhw'n gallu cerdded I bori. Yn enwedig os maen nhw'n byw o'r mynydd. Yn union. Nawr te. Mae wedi tynnu rhestr fer yn go gloi yn y cylch arall. Mae'n cymryd fwy amser fan hyn nawr. Dangos pwy mae'r agos I nhw o bosib. Fe un eith mlaen neu mwy na un? Beth mae am wneud? Mae'r biwlas, fel ti'n gweud, yn edrych yn gryf. Mae'r lliwiau yn y pen, y trad, y glân, mae'r cyfan oll yn gweddi i'w gilydd i'r dim.
Odi, maen nhw'n glasur o bar. Ac yn yr un modd, does dim lot i wahaniaeth i ddim un ohonyn nhw, oes e? Ar sifiot bryniau Brycheiniog, maen nhw yn fryd sydd yn gwneud gwrthi ar y mynyddoedd ni. Mae dafod fynydd yn bwysig iawn, ydyn nhw? Odi. A maen nhw'n balans neis rhwng dafod sy'n gallu byw ar y mynydd, ond eto maen nhw'n ddefed swmpus, maen nhw'n bryd hanesyddol iawn sy'n ffit i'r amserau ni'n dod nawr. A mae defed yn bwysig ar y mynydd am lot o'r ysymau. Ac i fagu wy'n da ar gyfer y farchnad. Maen nhw'n. Nawr te, mae'n mynd amdani. Mae'n mynd i dynnu rhestr fer nawr, chi'n chi gweld. Ble mae'n mynd? Mae'n cadw'r ddrama i fynd, yn dywed e. Mae'n gwenu. Look to. Fi'n credu bod e'n cael bach o ben tost. Fe nath e neidio mewn i'r cylch i feirniadu, a fi'n credu bydd e'n neidio mas fe mae'n edrych nawr. Y sifiot bryniau Brycheiniog yn dod ymlaen. Y llywydd Gethin Hafard yn hapus iawn i fyd bod nhw'n cael eu tynnu ymlaen. Mae fe yma yn gwylio'r cyfan oll. Os nawn nhw ennill Gethin, fe nawn ni draw i cael sgwrs gyda chi. Ac fe fydd o barti heno, dwi'n siŵr. Nawr te, y Charlie a'r bryniau Brycheiniog. Sioned, le mae'n mynd? Mae rhy agos i ddweud. Y Charlie sy'n mynd â hi! Nath e'n twyllo ni fyna. Do, a fi chi deall pwy mae'n anodd oedd y penderfyniad, achos mae fe'n lyflu gweld bryd lleol yn ennill, ond mae safon uchel iawn yma. A maen nhw'n enillwyr heddiannol. O'n i'n meddwl mae'r bryniau Brycheiniog oedd yn mynd â hi, ond y Charlie o eiddo Roberts o Shropshire, a Melanie a Michael Alford o Ddyfnaint. Diolch o galon i ti, Sioned. Mae'r llywydd dal yn hapus bod y bryniau Brycheiniog wedi dod yn ennill y gil wobr. Mor agos, trwch blewyn oedd ynddi, dwi'n siŵr. Ti'n cytuno? Fi chi gweld i'r ysymau. Maen nhw'n ddefed da iawn. Mae yna bwer yna. Yn dos e. Pwer, lled, a maen nhw yn gweddi i'w gilydd i'r dim. Maen nhw'n ddefed lyflu, a maen nhw'n heiddi'r wobr, maen nhw'n heiddi'r cydnabyddiaeth. A fel o'n i'n gweud, mae'r Charlie wedi ennill 3 gwaith allan o'r 9 mlynedd ddiwetha. Llongyfarchiadau. Well done. Thank you. Reserve yesterday and winning today. One better, yeah, it's good. Brilliant. Thank you. What does it mean to you? Well, it's quite emotional. I'm a bit stuck for words at the moment. But, Not like you. No, I'm not so sure. I haven't had a drink yet. You wait until tonight. Right, yes, no, it's just good. Like, it's where you come. I've shied away from coming here, really, because it's like, this is the big stage, but I thought we better come and mix it with everybody else and have a go. So, pleased we have. I think it's 20 years since we've been here, I think. So, back like this, it's good. Back with a bang. Well, thank you. Llongyfarchiadau mor iawn. Thank you.